að við stöðum hana þetta er eftir að við lokið ástandsins á höfuðborgarsvæðinu og vangaveltna og tillagna hertar aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu. Ég ætla að gefa Þórunni orðið. Já, takk fyrir það og góðan daginn. Það greindust óvenjulega margir í gær, 99 einstaklingar innanlands. Bullshit, rost. Ljómala, rost. Svæðinu verður skilgreint aftur sem 2 metrar en annar staðar
Þeir sögðu frétt á Vísi að það voru tveir leikmenn sem ætla ekki að taka þátt í því. Við erum að kalla bullshit á það. Hlusta ekki að hlusta. Þetta brjálfæk. Það vil ekki hlusta á meira mórn. Það er náttúrulega góð að punta, sko. Já. Það verið munurinn á kettling. Gaman á þessu kettlingar þegar. Það verið munurinn á kynlíf